สบายดีลุงปานาอาทางไกลและทางไกลสู้คนเนาะมื้อนี้มีวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการ reset the flashing light หลังจากเปลี่ยนฟิลเตอร์ขอขอบใจที่ติดตาม This is a short video of how you can reset red flashing filter light on Winix air purifier yourself by using a needle or a paperclip. First, put the needles into the hole. Press and hold for 5 seconds. The light should turn off. There you go. Good luck.